Jasları baxıtlı eldiń keleshegi ullı. Ǵárezsizligimiz bergen imkaniyatlar bolsa hár bir jastıń maqset hám arzıwların durıs belgilep alıwına, rejelestirgen islerinde unamlı nátiyjelerge erisiwine imkaniyat bermekte. Kóp oqıǵan hám izlengen adam ótip atırǵan hár bir kúnniń utımlı paydalanıw kerekligin jaqsı túsinedi. Házirgi rubrikamızda mine sonday talapshań jaslarımızdıń biri menen tanıstıramız. Búgingi kúnde jaslarımız hár tarawda ózleriniń belsendiligin kórsetip kelmekte. Hátte dúnya júzinde de joqarı nátiyjelerge erispekte. Mine, usınday jaslarımızdıń biri Beknazar Abdikamalov. Beknazar házirgi waqıtta Qubla Koreyanıń reytingi jaǵınan eń joqarı bilim dárgayı bolǵan UNIST universitetinde oqıp bilim almaqta. UNIST universitetinde magistratura basqıshında oqıp bilim almaqta. Ol usıdan aldın hám bakalavr tálim baǵdarın informatika ilimi boyınsha pitkergen. Beknazar Abdikamalov házirgi waqıtta dúnya júzinde ótkerilgen kóplegen innovaciyalıq ideyalar hám de joybarlarǵa belsene qatnasıp, joqarı nátiyjelerge erisken. Biz búgin rubrikamız arqalı Qubla Koreyada oqıp atırǵan jerlesimiz Beknazar Abdikamalov penen video baylanıstı ámelge asıramız. Beknazar, biz sizdi Qaraqalpaqstan telekanalınıń «Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan» kórsetiwiniń «Innovaciyalıq jańalıqlar» rubrikası arqalı biz sizdi tanıstırmaqshımız. Assalawma áleykum. Beknazar, informatika hám de informaciyalıq texnologiyalarǵa bolǵan qızıǵıwshılıǵıńız qashannan baslandı? Usı tarawǵa qızıǵıwǵa ne túrtki boldı? Informatikaǵa bolǵan qızıǵıwshılıǵım 32-orta mektepte 6-klasslarda oqıp júrgen payıtları baslandı. Bunǵa tiykarǵı sebepleriniń biri bul internet penen birinshi paydalana baslaǵan dáwirler edi. Sebebi internet penen birinshi, máselen, e-mail ne ekenligin, veb-sayt ne ekenligin, qanday nárselerge erise alatuǵınlıǵın kórip, júdá bir qúdiretli nársege uqsap kórindi. Hám ózimniń de jeke resurslarımdı, ózimniń e-mailimdi ashqım keldi, máselen, birinshi bolıp jeke veb-saytım islegim keldi, yamasa qaraqalpaq jaslarına arnalǵan portal ashqım keldi. Sóytip-sóytip qızıǵıwshılıǵım júdá arta basladı. Meniń ıqlasımdı ele de kóteriwge járdem berdi. Beknazar, xabarımız bar, siz Qubla Koreyadaǵı reytingi jaǵınan eń joqarı oqıw ornı bolǵan UNIST universitetinde oqıp bilim alıp atırsız. Usı oqıwıńız haqqında aytıp berseńiz. Álbette, 2011-jılı liceydi pitkerip atırǵan jılları shet elde oqıw ideyası mende júdá bir tereń miyimde payda boldı. Hám sol maqsetke erisiwge qattıǵa tırıstım. Hám bilimlendiriw sistemasınıń joqarı tárepinen, yaǵnıy texnologiyanıń júdá rawajlanǵanlıǵına, mámleketlerdiń biri bolǵanlıǵına men birinshi bolıp Qubla Koreyanı sayladım. Hám Qubla Koreyadaǵı eń joqarı reytingdegi universitetlerdi izlestirip, usı Ulsan ilim hám texnologiya institutınıń dokumentlerin tapsırdım hám intervyu boldı onnan keyin. Sol intervyulardan tabıslı ótip, 2012-jılı marttan báhárgi semestrine túsiwge eristim. Raxmet juwabıńız ushın. Qanday bahalarǵa oqıp atırsız? Sonday-aq, siz oqıp atırǵan bilim dárgayındaǵı bilimlendiriw sisteması haqqında keńirek aytıp berseńiz. Álbette, bahalar sır emes. Máselen, bakalavr basqıshın jaqsı bahalar menen pitkerip, ayrıqsha diplom menen pitkeriwge eristim hám de házirde magistratura basqıshında joqarı bahalar menen pitkeriwge tırısıp atırman. Al bilim beriw sistemasınıń ózgeshelikleri haqqında aytsam, bir neshe ózgeshelikleri bar. Máselen, oqıw processi tolıq global universitet bolıw ushın tolıq anglichan tilinde ótiledi hám de ilimiy jumıslar da tolıq anglichan tilinde bolıp atır. Praktika, hár qıylı tájiriybelerdi qatnasıwǵa imkaniyatlar júdá kóp. Bakalavr basqıshında bolsın, magistratura basqıshında bolsın hám odan hám joqarı basqıshlarda tek ǵana sabaq penen shuǵıllanbastan, al basqa da qosımsha bilimlerdi kúsheytiw ushın kóplegen programmalar islep shıǵılǵan. Házirgi waqıtta siz kompyuter baǵdarlamaların jaratıw boyınsha kóplegen tájiriybege iye boldıńız. Usı tájiriybelerińizdi ámeliyatta sınap kórip atırsız ba? Sonday-aq, usı tájiriybelerińiz boyınsha xalıqaralıq joybarlarǵa qatnastıńız ba? Álbette, informatika tarawında tek ǵana teoriya emes, al tájiriybe de joqarı orındı iyeleydi. Hám sonı esapqa alǵan halda 2014-jılı birinshi márte men tájiriybede óz bilimlerimdi sınap basladım. Al bul tájiriybe Jazǵı Koda dep esaplanadı. Studentlerge arnalǵan jazǵı programma bolıp esaplanadı. Bul jazǵı programmalarda ashıq kodta jazılǵan proektlerde studentlerdi shaqırıw hám studentlerge tájiriybede óz kúshlerin sınap kóriw ushın arnalǵan. Al men de ózim de Norvegiya mámleketindegi Apertium organizaciyasına óz úlesimdi qosa basladım. Onnan keyin 2015-jılı professor menen birgelikte úyrengen bilimlerimizdi paydalanıp, proekt islep shıqtıq. Bul proekt adamlardan keyingi baratuǵın jerlerin anıqlap beretuǵın sistema islep shıqtıq. Bul mashinalarǵa qurıladı, avtomashinalarǵa. Bunda islewde bizler Shveciyadaǵı jáne bir kásiplesler menen birgelikte islep edik. Onnan keyin 2016-jılı Amerika Qurama Shtatlarına barıp, kepillestiriw kompaniyalarınıń biri kiber qáwipsizlik tarawında konsultaciya jumısları menen shuǵıllanıp, praktikada bolıp qayttım. Onnan keyin 2017-2016-jılları jáne bir Koreya, Seul paytaxtında kompaniyada tájiriybede bolıp qayttım. Ilimiy izertlew jumısıńızdı qaysı baǵdarda alıp barıp atırsız? Ilimiy jumısıńızdıń ózgesheligi, onıń innovaciyalıq jańalıǵı haqqında aytıp berseńiz. Jumıs islep atırǵan tarawım bul informatikadaǵı tarmaqlar tarawı bolıp esaplanadı. Tarmaqlar degende, máselen, standart túri bul telefon arqalı. Máselen, basqa da Wi-Fi házir texnologiyası júdá rawajlanıp baslap atırıptı. Hám de sol ústinde, sol Wi-Fi texnologiyasın paydalanıp, adamlardıń qozǵalısına qanday bizler járdem bersek boladı, solardı qanday qılıp analizlesek tuwrı boladı, sol temalarda jumıs islep kiyatırıppan. Búgingi kúnde qanday kompyuter programmalastırıw tilleri hám de texnologiyaları menen shuǵıllanıp atırsız? Wi-Fi texnologiyaların úyrenip, solardı bir sistemaǵa qoyıp, adamlardıń qozǵalǵan traektoriyasın anıqlaw boyınsha ilimiy jumıslar alıp barıp atırıppız. Hám sol jumıslardı tiykarınan MATLAB tilinde islep shıǵarıp atırıppız hám de Python tilinde júdá intensiv paydalanıp atırıppız. Tiykarǵı eki tilde jumıs islep atırıppan. Keleshekte jas baǵdarlamashılarǵa usı taraw boyınsha qanday másláhát beresiz? Mektep oqıwshıları, akademiyalıq licey yaki kolledj oqıwshılarına beretuǵın másláhátim, mekteplerde, liceylerde oqıtılatuǵın hár bir pándi fundamental úyreniw. Eger informatikanı saylasa da, biraq basqa pánlerdi júdá tereń úyrengen júdá paydalı. Hár bir pándi tereń úyrenip, ásirese informatika tarawında matematika menen fizika pánleriniń ornı júdá-júdá joqarı. Hám de sonıń ushın da hár bir pándi fundamental úyrengen júdá bir paydalı boladı. Texnologiyalar júdá tez-tez ózgerip atırıptı. Máselen, búgin Python tili joqarı dárejede paydalanıp atırǵan bolsa, erteń jáne bir til payda bolıwı múmkin. Onnan keyin jáne bir texnologiya payda bolıwı múmkin. Texnologiyalar hesh qashan bir jerde turıp atırǵan joq házir. Sonıń ushın da tereń bilgen adamlar sol taza texnologiyalardı tez úyrenisip ketedi. Solardı másláhát etip, hámme jaslarǵa áwmet tilep qalaman. Raxmet, Beknazar, mazmunlı sáwbetińiz ushın. Aldaǵı jumıslarıńızda hám de oqıwlarıńızda tabıslar tileymiz. Bárshege málim, texnologiyalar ásirinde kóplegen jańalıqlar júz bermekte. Mine, usınday jańalıqlardı jaratıwda jaslarımızdıń roli ayrıqsha. Mine, usınday jaslarımızdıń arasında siz de bolıwıńız múmkin. Álbette, usınday jańalıqlardı jaratsańız, rubrikamız arqalı biz sizdi kútip qalamız.